umve mukakomanda bandanya akazi cameraman fresh ni bon hayo makuru kwanza ngiye gufura ubona uri mena ko ugomba kuri mena kweli ngomba kuri mena ko bagutora ivy'iwanje ibyo wawe ariko si wabiguze wenyene ni komanda mwabiguranye hamwe ntaco ndatora ivyo naguze ivyo wewe waguze ivyo wenda bimusigiye kwa mbwe ngumaze hafi ndwi yose mutari kumwe ntavyo wari watwaye bimwe nari natwaye bikeya bindi nje kubitora ayo ariko ababanyi bo babivuga ko iki bibi Ivera ababanyi nyene none ababanyi bararushe none ababanyi bovuge ababanyi bovuge igashaka aramaze kuru mbere iri hano cyo rumenga yararirotse iri aha wari umaze kugerageza kuva sanga kuva saa munani ndi kundagerageza ngaha byahase dukunda ye ntigeza nyereka ibintu byiwe ukunge nameze ubushetani bwiwe ntabyo yigeza nyereka kwera aya ayo dushitse mu nzu naje ntangwa kubona ibintu bihindutse atangwe kunyereka ingeso yiwe atahora nyereka ibintu nyene bisi banga ni ingeso nyabaki yatumye uruhuka avuga ati jewe iki kintu sho kucihanganira ntegerezwa gufata ino ngingo atari banga man ico no kubwira koresha umwana komanda namufatana ama message menshi yatongoje abakobwa bagiye guhura n'abakobwa ibintu nyene nk'ivyo ariko sinibwa mufatana umukobwa nyene bari kumwe gusa iyo mufata nyene urumva ibintu byari kuba nyene ico no kubwira umuntu nigeze kumubonana n'umukobwa wo muri Gera gusa naho nzi izina yasize muhira sanga amabizu bifotozanye he bateruranye ibintu nyene nk'ivyo nanje benshi barabibonye no ku rubuga ngurukana bume narabisize ko kwere gusa ikintu nyamukuru gitumye komanda je ntashobora kugumana nawe komanda n'umuntu atigeza micubahiro nk'umugore wiwe komanda kumunwa eti ndakunda mu bantu kweri yarankunda gusa iyo yagize nyene yanweye nahataba yanweye sinarinde kuriwe kuramutsa umuntu w'umusore cabura umukobwa na mukobwa narinde kuriwe kugendana nawe oya ico nico komanda nari nk'imboho mu bisanzwe cyangwa umuhungu yaba n'umuhungu yaba n'umugabo yaba bofre wanje yaba nde na papa wanje ni yarari kuriwe kuza kundaba muhira nari ndiko narurira injya shimegi wanje nyene ndamwarurira injya numva ikofi rya mbere tukiba umunsi wa mbere ikofi rya mbere umunsi wa mbere mvuga ati none uyu muntu nibiki nibaza n'ibintu ntabwo nari ndamututse nta n'ibintu nyene byahatari twarimwe oya ndimwe umwarurira gusa ndamuhaye inga aragenda arakubita abana twabana mu rupangu umwe kwanza muvuna ukuboko njerere nibaza ni kubera ari inzoga mvuga ati rero yari yanyweye inzoga nubundi bukeye bya bindi nyene nubundi bukeye kwa kundi nyene no gasha iminsi 3 kurikirana iminsi 3 ndavuga ati none ahantu tuzohaba gute reka nimuke ngakubera ibarabara ryose hajya kukanga bari banzi bavuga ati umukobwa mu minsi ngaha amaze abantu n'umuhungu yo yitwa Fabrice yaramuhanuye yararusha yari umugenzi wiwe yarahevye aragenda rukunda aragenda abantu benshi baramuhanuye ariko ntabyo ntiyigeze yumva impanuro nyene bamubwiye one two bakunzi bakoresha umwanya muri bien muri fresh muri good ewa muri fresh background ahantu ndi ni atari murima w'ibigori bon iri ni barabara komanda sanzwe abako komanda kabateri komanda nyene muzi komanda nyene komanda rero komanda ko batabizi komanda bana n'umugore komanda afise umugore
umugore w'umunyengozi, umugore w'inzobuku arakunda kugendana nawe cyane, abamuzi baramuzi. Rero komanda burya n'umubanyi wanje, komanda ba mu Gatunguru na Jemba mu Gatunguru. Rero jewe ndonsa amakuru yuko umugore wiwe bama bashwana buri munsi, bama bashwana muri munsi yahukana bagaruka bagenda bagaruka. Urumva rero uyu munsi umugore we yantelefone yambwiye ati koresha manda gusavye ngo jewe maze indwi yose tutari kumwe na komanda. Rero ndashaka yuko ubu no munsi ntori ibintu vyanje nkicomokera amahoro, uraza wironkeresho ati nta kibazo, ati nta kibazo, n'amahoro menshi candagira iki candacomoka. Ari namaze kwashika kwibarabara direct, cameraman ingo turabe koko kwanza yuko hari mani dufashe dusangeho komanda canke bimeze uko nsange muri zuguru yerere ngo baragwana. Urumva ivyo babiri bimeze neza cyane, ducomoke rero pax. Asa rero komanda jewe burya mba komanda tubisanya gusa izero zibiri gusa, tubana hafi na hafi mu bisanzwe. Rero jewe yo bambwiye ati ingo ndaguhereze sho nza mbanguka n'amahoro menshi. Urumva umve okay. Mukakomanda bandanya akazi cameraman fresh ni bon. Hayo makuru kwanza ngiye gufura ubona uri mena kuzugomba kuri mena ngomba kuri mena batori by'abanje ariko si wabiguze wenyine ni komanda mwabiguranye hamwe ntaco ndatora ibyo naguze ibyo we waguze ibyo wenda bimusigiye kwa mwe ngumaze hafi indwi yose mutari kumwe ntavyo wari watwaye bimwe natwaye bikeye bisije kubitora. None mubanye nk'umugore n'umugabo cyangwa mubanye nk'abantu batoranye nyine bahuriye. Oya nitwatoranye mu kabari twari nk'umugore n'umugabo ariko uramukunda ariko uramukunda ariko ubu sitakukunda kweli ubu ntemeye sabandi Seganda ko yung himinyo. Awa. Rondero umuntu agufasha. Sinzo ni hatari kabisa. Ni hatari. Ariko komanda nk'umustari twemera. Noneho wari wamutelefonye urumva ivya kwishura. Vera. Wari wamutelefonye urumva ingena kwishura. Na n'umwanya none atashango ndiko ndamurondera. Tumwanya wo kumurondera ngo uriko rarondera. Ngufasha umenera igufuri sinzi n'akantu kikumufise. Niko yubera. Nagize byasi. Ayo. Ariko ababanyi bo babivuga ku ikibibi. Ivera. Ababanyi nyene none ababanyi bararushe none ababanyi bovuge. Ababanyi bovuge gashaka. Baramaze kuru. Mbere iri hano cyo rumenga yararirotse. Iri aha wari umaze kugerageza kuva sanga. Kuva saa 8 ndi kundagerageza ngaha byase. Nirakumenya. Yeah. Mbona hatari kwe. Yes. None iryo gufurya rigiwanyu urufunguruzo ntuzi. Vera. Aha rero murahejeje na komanda rero. Turahejeje kweli. Nubwo yogaruka gucu amaze gucura kangahe. Itura amaze kuncura ni nyinshi. Hari umumama yitwa Mama Jo.
ari hehe mbego yama ari muri Canada ari muri Canada urazi yuko mama Jo akunda urugo rwanyu none ariko wenda nyine nta kundi ari hanga uko biri kose ariko arabikurikirana ni giki wo mubwira ico no mubwira nyene yihangane nyene ku vyabonye yihangane hani kintu cyo n'umuryango wote ukamenya yasi sumengira rotswe ndumva ni hatari kwe abana nkare ntaco babivuga abana gendo wabatse umbirize ibyo bivuga kibazo sinikibazo gusa ahubwo we mbona ko menga no kuyirugayo none yinzu n'ivyumba bingana ni chumba kimwe na sala ntabwo jarega mawuja nk'ibombo irazi koresha ingufu zose uyu umuhemba ngaho uyu umukuyeho uyu tamukuye mwibarabara iraroze nye imene cyangwa ko ntagize kuri ras ubunyinshi ona mama yangu atari abonye ko byanze birasi anje nguma ndamurindiriye ngaha nguma ngaha ndamurindire mpaka shiki urabihevye narabize birani mama yake tubigenze ngo twicare tuyagire basi tuyage udutere izo nkuru abariko badukurikirana bamenye impamvu wagomba ubomore winjire urumva babimenye cyo tuyage tira gatebe na reka ndagoye nk'iminota 10 sawa tira gatebe give you my hand one oh Vera tuyage Pax gute rero mabuye jene sawa kora meze neza meze neza ni rya mbere ndibaza abantu bo bakubonye witwa gute kwanje kwizina ryanje nitwa Shugwe Ipfera mwahuye ryari komanda twahuye muri 2020 muri uwo mwaka uheze kuvuga twahuye Roseze z'ukwezi kwa mbere iwe nyene Pax Roseze izo Roseze rero nizo twabaniyeko haciye mu bantu oya aho twakundane mu bisanzwe twatanguye gukundana mu kumunani ukwa mbere rero tuca tugira iki tuca turabana umva rero tubanye muri iyo minsi twari dukundanye ntihigeze anyereka ibintu byiwe ukunge nameze ubushetani bwiwe ntabyo yigeze anyereka kweri oya ariko dushitse mu nzu naje ntangwa kubona ibintu bihindutse atangwe kunyereka ingeso yiwe atahora anyereka ibintu nyene bisi banga ni ingeso nyabaki yatumye uruhuka avuga ati jewe iki kintu sho kucihanganira ntegerezwa gufata ino ngingo atari banga man ico no kubwira koresha umwana komanda namufatana ama message menshi yatongoje abakobwa bagiye guhura n'abakobwa ibintu nyene nk'ivyo
ariko sinibwa mufata n'umukobwa nyene bari kumwe gusa iyo mufata nyene urumva ibintu byari kuba nyene ico no kubwira umuntu nigeze kumubonana n'umukobwa wo muri Gera gusa naho nzi izina yasize muhira sanga amabizu bifotozanye hiye bateruranye ibintu nyene nk'ivyo nanje benshi barabibonye no ku rubuga ngurukana bume narabisize ko kwere gusa ikintu nyamukuru gitumye komanda je ntashobora kugumana nawe komanda n'umuntu atigeze amicubahiro nk'umugore wiwe komanda kumunwa eti ndawukunda mu bantu kweri yarankunda gusa iyo yagize nyene yanweye nahataba yanweye sinarinde kuriwe kuramutsa umuntu w'umusore cabura umukobwa nta mukobwa narinde kuriwe kugendana nawe oya ico nico komanda nari nk'imboha mu bisanzwe cyangwa umuhungu yaba n'umuhungu yaba n'umugabo yaba bofre wanje yaba nde na papa wanje ni yarari kuriwe kuza kundaba muhira Ivera abariko baradukurikirana barashobora kwibaza bati none kugira ufata ino ngingo yo kwahukana kuva mu buzu usiga ubuzu mu gihe abantu benshi baburirira niki kintu wo babwira bagatahura bakavuga ati nawe vraiment wari wihanganye kuko biboneke yuko atari rya mbere ibi bintu byo babibaye niki kintu wo bamenyesha bakatahura bakavuga ati bwa wundi uyu mukobwa nta kabiki uko nkubo benshi bariko baravuga ati suko bimeze suko zubakwa urumva we niki kiyo babwira ukavuga ati bakemera nza akavuga ati nawe wari wihanganye kabisa hari hageze je nk'ikintu novuga ubwa mbere tukibana na komanda naye ndiko narurira injya shemegi wanje nyene ndamwarurira injya numva ikofi rya mbere tukibana umunsi wa mbere ikofi rya mbere umunsi wa mbere mvuga ati none uyu muntu nibiki nibaza n'ibintu ntabwo nari ndamututse nta n'ibintu nyene byahatari twarimwe oya ndimwe umwarurira gusa ndamuhaye inga aragenda arakubita abana twabana mu rupangu umwe kwanza muvuna ukuboko njerere nibaza ni kubera ari inzoka mvuga ati rero yari yanyweye inzoka nubundi bukeye bya bindi nyene nubundi bukeye kwa kundi nyene no gasha iminsi 3 kurikirana iminsi 3 ndavuga ati none ahantu tuzohaba gute reka nimuke ngakubera ibarabara ryose hajya kukanga bari banzi bavuga ati umukobwa mu minsi ngaha amaze abantu n'umuhungu yo yitwa Fabrice yaramuhanuye yararusha yari umugenzi wiwe yarahevye aragenda rukundo aragenda abantu benshi baramuhanuye ariko ntabyo ntiyigeze yumva impanuro nyene bamubwiye ikintu nyene nyamukuru mvuze ati ndagiye komanda yaraturiye impuzu zose narifise yaba iyo yaguze yaba niyo ataguze zose yaraturiye zimwe aratabura impuzu nyinshi yatabuye tumaze kwahukana ituro zinga iri rigize 5 twahukanye umva nta n'umwaka urakwira urumva rero numva narushe nkeneye kumva nyene menga umva na 5 aza kugucura canka ari we wigaruka yaraza kuncura nkavuga ati nyene azohinduka nkamubabarira ariko ntibyashoboye ntigeze ahindukana na gatoya oya ntigeze ahinduka kwira ahubwo vyateye vyongirikana nubundi bya bintu byiwe biduga kwa kundi nyene Ivera kigihe mu maranye ntushobora kwikeka ko yoba ufise inda yiwe mu buryo ino ngingo yofata ugafata ivyawe vyose ukagenda ugaruka kumurondera agufashe kurera niyo nda kwikeka aho ndikeka kuko ukwezi ntikurahera twari dusubiyane ukwezi ntikurahera nta n'inganzi ibiri ziheze oya no kubwira cyo narihanganye none Vera we ntashobora kwibaza ati uyu mukobwa Prince tuvana kagenda hiya ahura n'abandi bakundanye kuva kera canke bandi baba mwifuza ugasanga nzana ingorane je ngo ninda zanje nibiki vyanje atari gwanje yama byifu yama abivuga aho nyene tukiri mu nzu nivyo bari bishasha oya nivyo bari bishasha kweri ivyo nivyo mbere ubushasha ikintu chambere komanda shiri imbere jewe nirirwa kuri televiziyo misi yose nakazi fise
akazi k'iwanje karako kuryama kuri televiziyo sinzi ukungene rero umugabo yotaha yazihaze yage mu gitondo akaza nyine agutuka ngurindaya wasambanye niyo televiziyo umugabo aza gutaburira akagawuza agashambara wambaye umugabo atazi kukuba n'imbere y'abantu ntazi kunyubaha none uwo mugabo ni nyabaki abantu bakuze we bahora baguhanura ngo iki abantu bakuze bampanura nyine ibintu erega hari gihe uhanuza umugenzi ukagenda irya mbere rya kabiri umugenzi akaguhanura n'umugenzi akavuga ati muveho kubera iki abona yarushe impanuro yatanze warazikoze ariko nta gihinduka gihari iwabona komanda barakuzi iwabo baranzi iwanyu baramuzi ni giki umaze gukora kugira abi wabo babijemo ibi bintu babo kuko umaze kwakana gatanu si gato urumva neza yuko byamaze kurenga abantu baravana rimwe rya kabiri basijya gatatu ko rimaze kuba kane gatanu urumva yuko aba ari ikintu kirenze cyane imiryango iramaze gukorana kubera ico kibazo cyanyu gavera mukuru wiwe yaraje baravyumviriza na bofre wanje aravyumviriza na mama fifi ngira nabana ba mama fifi baramusabira imbabazi navuze ati singenda baramusaba imbabazi ariko byarase sivyo aha duheruka kwahukana twahukanye itariki zibiri zuko kwezi guheze urabona n'ubu uko yasubiriye rero yaraduze muhira arasaba imbabazi yariririsha ibintu nyene nk'ivyo imbabazi y'abavyeyi bamwumvira ikigongo bandungika nk'umwana wabo bagana bamuhaye manuro ariko za manuro ntihigeze azigendera nta n'umusi n'umwe ntimurigira mwumvira basi kubana biciye mu mategeko basi ngira nuko mubanye bitaciye mu mategeko ngira nico kibituma bekoresha umwanya ndakubaza ubona twanditswe byogenda gute birinda bimeruku rega je yaje sindi Jitwa ko nari n'umugore wiwiwe nico bikorera rero oyaye Jitwa ko nari n'umugore none baranzi leta iranzi aya mativi urifuza ariko kubyifuza oyu buntu umva ntavyifuza aho ngize oya navyo nifuza bo aya nama media iyi ni media wampamagaye kugira ibi bintu ndabishire ku rubuga wibaza yuko inyungu yawe ari yiye inyungu yanje inyungu yanje tupfanye n'uyu oya kubishira ku rubuga isi yose bimenye mananje novuga yuko no bashatse guhankirwa abandi ba mama babayeho nkuko abandi bakobwa bava muhiri wabo bakavuga ati ngo tugiye kubaka bidaciye mu mategeko etabi wabo baranzi kumbe utazi ingeso z'umugabo manza wiga ingeso y'umugabo sivyo ubu ndiko ndicuza imanura abantu benshi bamaye uyu mugabo si wawe abapasiteri ibintu nyene nk'ivyo mvuga ati oya mugabo nemeye kumukunda uko ariko konse nemera kumukunda ariko ntigeze aha agaciro urukundo rw'iwanje mu gihe rero ataruhaye agaciro koma koresha umwanya ico no kubwira coco ndashari mutoya umva sinokumandira amarira kire misi yose ngo mananje bigi oya koresha umwanya shaka kwicara hano nuze kandi uracari muto n'abakobwa ndabaha karuriro umukobwa wari wese yoba yifuza gucikira mananje asubize inyuma mananje ntajya ziriyo ngaha mu rugo ntajya ziriyo twe twaramize je no kubwira ngo naramize akabuye ubu re hageze hawe ndagacira ibisanga komanda arimo n'ibikigavera mu gusoza ibisanga komanda yo barimwo je nk'ubusino bimenya akoresha umwanya byo ni vy'igiteramo nta mahera yariye y'abandi ntiyaja mu giteramo numva yuko nanje navyumvise uko nyene mwibarabara nyene abantu babivuga eti ngo bagira mu mujane mu gasho amisi ngo yamuhamagaye kama ngo ni sano nanti amahera madeni y'abandi yariye ivyo byose ntabyo nzi oya kandi vera mu gusozera burya aha murapanze kandi inzu ya VIP inzu yikwije byose ariko komanda amatwa dusumira ngo arafise urugo kabisa rurimwe inzu z'abapangaye we ntacu urigera umuhanura kuri ico kintu cyo kuja mu buzima bwo gupanga kandi afise urugo ntashobora kuvyemera komanda
wanashima n'imisi tubaye sindagenda no gutora n'ukwezi kumwe ngo ngende gutora nk'umugore wiwe ngende kwishyuza wumva ndamubwiye tugende kuba vyogenda gute ariko impapuro z'urugo zingana impapuro zijya parasere nyambatse ari zitahari ntavyo nzi kabisa navyo nzi kweri inzi arafise urwango uramaze kumupropose basati koma sheri wanje rujya rugo tuve gupanga tuje mu rugo rwacu nashobora komanda noneho niyo nabana abapanga ivyo bashobokana ntibashoboka n'abapanga ico nigikunda bisigura yuko ugo rugo guyanditse ko ni komanda wenyene ni komanda gusa nta wundi nzi no utoza amahera bisigura ko n'umwana wawe wovyara nubwo vyuka muvyarira we nta bubasha bufise kuri iryo parcelle nubwo komanda John bundi yopfa mubana mu nzu we nta bubasha ufise bw'iryo tongo none ubasha ndawufise naho banzi erega umuntu agenda kubura nakoresha umwanya nujya muntu leta ibimuzi abagenza aba yarabatumiye nyene bagatamba bagaserebura ibintu nyene nk'ivyo ugasanga urugo rumeze neza muri saro bamanitse agafoto ka mariage nanje pastor navyatse oya Vera jere kanda gushimire cyane reka nsozere ariko aho uva ngaho uja hehe no yo jewe ahantu mbungiye ngiye mu gishingano niyo ngiye nyene niyo sanzwe mu gishingano nihuri muri no misi ni kwande ni kundi muhungu wanje ni kwa mukuru wanje nta wundi muhungu ngiambanze ngyo buzima gusa ko vyanse none kutora ibintu uzogaruka kubitora zogaruka nyene areje ari hirya yejo nege nkubiya gusanga mu nzu iya gusanga mu nzu bibaza ko yari kukubwira go yari kubwira iki none ntiyo gukubita ubu ndi hanze sindi mu nzu yiwi oya iyo bishike ikabomoka igufuri ko yanse kubomoka akaca shika akaca gusanga mu nzu ntaco yari kugira none yari kugira iki gete yandeka nyene nkatora ivy'iwanje nkagenda sawa ewa bakunzi bakoresha umwanya media bye bye imvura iraguye bye bye ndabakunda cyane behind camera packs